Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ, се хсӕн Ӕрыдойнаг уынг дӕр. Ам ивынц фӕндаджы ӕртӕ километры. Бындуронӕй цалцӕг нӕ уыд 2006 азӕй нырмӕ. Уыимӕ ма ивынц инженерон коммуникацитӕ дӕр. Августы астӕумӕ фӕндаг байгом кӕндзысты хӕдтулгӕтӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрыдойнаг уынг Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕгдӕр уынгтӕй иу. Фӕндаг цалцӕг кӕныныл ам архайынц ныр дыууӕ мӕйы. Ныридӕгӕн арӕзтады куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕнынц. Ӕвӕрынц фӕндаджы уӕлцъар. На сегодняшний день уже провели 90% работ. Сегодня от, Таути, от улицы Таутиева до Барбашова будем перекрывать вторым слоем асфальта. Я думаю, до 10-15 числа полностью будем сдавать объект. Это с учетом озеленений, асфальтировка кармашков, заездов в дома. Цӕмӕй куыстытӕ афойнадыл сӕххӕст кӕной, уый тыххӕй архайынц ӕртын адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 12 иуӕджы. Машина подъезжает, поднимаем и разгружаем асфальт, и, само собой, асфальт поступает уже в заднюю часть укладчика. И, в принципе, так, машину сопровождаем, разгружаем потихоньку и укладываем асфальт. Инженерон инфраструктурӕ саразын цы мгъуыдмӕ снысан кодтой, уый сӕххӕст кӕнын нӕ бантыст. Бынӕттон цӕрджыты зӕрдӕмӕ уый нӕ фӕцыд. Уымӕ гӕсгӕ фӕндагаразджытӕ райдыдтой ӕхсӕвыгон кусын. Днем мы делаем в основном тротуары, заезды в дома, люки поднимаем, бордюры устанавливаем, поребрики. Более мелкую работу мы стараемся днем делать. Вот сегодня большой объем асфальта, и мы начали с утра укладывать, чтобы мы уложились до утра. И могли уже полностью полотно сдать и уже заниматься озеленением. В связи с ремонтом очень большие неудобства принесли местным жителям, так как около 3 месяцев дорога была частично перекрыта. Но мы пошли навстречу и организовали вот эту двойную смену, чтобы побыстрее закончить работы. Хӕдтулгӕтӕн фӕндаг хъуамӕ байгом кӕной 15 августы, фӕлӕ аивгӕнӕн куыстытӕ дарддӕр ӕххӕст кӕндзысты. Шофыртӕ та аргъ скӕндзысты ног фӕндагӕн. Калоты Дзерассӕ, Бырнацты Давид, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.